Ketemu lagi. Halo, ketemu aku lagi. Jangan bosan-bosannya ya. Ini hari saya bawa ini mau camp terus ya. Let's go now. Oke, pede. Perjalananku menuju tempat untuk camping. Tapi ini suasana mendung, tapi nggak tahu nantinya. Lihat aja. Tuh lihat kan, anginnya kenceng sekali. Sampai sudah, sekarang mau buka tenda, yuk. Baru buka tenda, hujan turun. Gimana, angin kencang lagi. Aduh guys, angin. Wow, lalu roboh sudah. Aduh, anginnya kenceng, gimana mau bikin tenda? Nasi begini, bukan bikin tenda biru, malah hujan deras, angin kenceng. Aduh. Silakan boleh. Halo. Main-main sama my goodness. Berkibar. Aduh. Angin. Aduh. Hujan lebat, angin. Mau terbang ini. Pagi ini tidur di dalam van. Hujan deras kemarin. Ini di dalam van, camping di dalam van, hujan deras pagi dingin sekali. Kemarin nggak bisa buka tenda, nih full di dalam. Pagi ini masih jam berapa? Jam 6. Susah tidur, hujan deras, anginnya goyang-goyang. Di dalam vannya goyang-goyang. Sekarang masih angin juga. Nggak bisa adventure banyak ini hari, mau pulang mungkin. Nggak bisa meneruskan guys, mau pulang ini hari, hujan lebat, takutnya nanti banjir. Ikutin terus camping, hujan tasar. Lebat. Oh dia. Pulang ini hari. Home sweet home. You live and learn, don't you? Well, I think loads of other people are pitching up and buggering off.
Thank you for watching. Selamat menontonnya. Terima kasih banyak. Terima kasih. Ikutin terus. Agak ada sinar matahari kalau di rumah. Kemarin hujan lebat, angin kencang.